dusomere bose igitabo cy'abaroma ibice ni 12. Abaroma tangirira aho ngaho dushake dusoma umurongo wa mbere n'uwa kabiri gusa tumara tuganira ijambo ry'Imana. Gitabo cy'abaroma ibice 12. Ego mutwe w'amagambo uravuze ngo imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo. Imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo. Nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu, ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima, ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, zera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye, kandi kube ariko kwanyu kuyikorera gukwiriye, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima misha, muhinduke rwose mugize imitima kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, kugira ngo mumenye neza. Mubivuga ngo iyo utarahindukira tiwomenye icyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Hari umuntu tutiyegereje, umunaziri ukomeye cyane wavuye i Kigali, Diakoni, haguruka tugukomere Imana amasha. Uyu nguyu azi protocole pastor cyane sinzi ga niba sigaye aba hano, umuyobozi wiwe sinzi kunta atamwiyegereje, ariko ni inshuti yanje, wenda ndi yari yabibonye, ni inshuti yanje, azakora protocole ni uza wicaza abantu mu kabiri akawukora ukabona ko ari ikintu kimurimo kabisa. Rero nawe turakwiyegereje, numvise amakuru kuri hano. Tugiye kuganira ijambo mu mwanya mutoya rivuga ngo kuba igitambo kizima gishimwa n'Imana. Kuba igitambo kizima akarusho kigashimwa n'iki? N'Imana. Ushobora kuba uri igitambo ariko ukaba igitambo kidashimwa, ariko njewe ndavuga igitambo kizima cyera kandi gishimwa n'Imana. Paulo yandikira abaroma urugwandiko yagwanditse afunzwe ari muri gereza. Urugwandiko rwajanywe n'umukobwa witwa Foibi, umudiyakonikazi w'itorero ry'Ikenkare, niwe wajanye runo rwandiko arushira abaroma. Paulo kubera urukundo yari akunda abaroma, yumvishije ibyababayeho, abandikira no magambo arababwira ngo nuko bene data simbategeka, singira gute, ahubwo ndabinginga. Bwana sifiwe. Sinshaka kubashira ku ngufu, simba forsa cyane, kuko Bibiliya iratubwira, usomye azavuga hepfo ngo ndetse n'ububasha bwo kubutegeka nari mbafite, ariko ngo simbategeka ndagira gute, ndabasaba. Haleluya, haleluya. Simbategeka kugira ngo bigende neza, ahubwo ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'iki? N'Imana. Muri uyu mugoroba ndashaka kukuganiriza hejuru y'ijambo ryo kuba igitambo cyera gishimwa n'Imana. Tugomba kuba ibitambo bizima bidashimwa n'ubujumbura, bidashimwa na papa na mama, habe niyo bobigaya. Paulo yandikira abaroma 10:16 ndagira ngo aravuga ngo muntahirize Priskila na Akwila ngo baciwe igihanga ku bwanje, ngo ariko muntahirize Ape ngo wemewe n'Imana. Bwana sifiwe. Tushobora kuba turi ibitambo byemegwa n'abanyabujumbura, tukaba turi ibitambo byemegwa n'abo mu itorero, ariko tutarabi ibitambo byemegwa n'Imana. Iyo Imana yamaze kukwemera, iyo yonyine izi kwemeza n'abandi, iyo wamaze kuba igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana iri mu ijuru, iyo ifite izindi mbaraga zo kutwemeza kuko nawe uri igitambo kizima.
haleluya. Twazamura Imana icubahiro, haleluya. Tugomba guharanira kuba igitambo cyera gishimwa n'Imana Data. Ese kugira ngo ube igitambo cyera bigenda gute? Bwana sifiwe. Anje ndi mubo yanyuzeho mbabaye iribambe aranyumura aranyiza anje ndi mubo yanyuzeho mbabaye angirira ibambe n'urukundo aranyumura aranyiza haleluya, haleluya. Kuba igitambo kizima gishimwa n'Imana. Umurongo wa kabiri watubwiye ngo kandi ngo ntimwishushanye n'abiki gihe. Bwana sifiwe. Iyo uri igitambo kizima gishimwa n'Imana Data, turi igishushanyo tiwishushanya n'abiki gihe. Ugira ingendo yawe, ugira imvugo yawe, ugira uzukora, ugira ukusa kubera kuko tiwishushanya n'abiki gihe. Iyo wamaze kuba igitambo kizima, Bwana sifiwe, ndanezerewe. Tuzamura Imana icubahiro, haleluya. Icubahiro we icyawe iteka ryose, haleluya we. Icubahiro icyawe, haleluya we. Timwishushanye n'abiki gihe. Iyo wamaze kuba igitambo kizima, Imana ngo yageze ijya kuvugana na Mose, ngo yava kuvugana na Mose, ngo mu maso yiwe hakaza hatwikana, ngo Abanyisiraheli bakamubwira ngo Mose utuvugishe werekeye. Bwana sifi. Iyo wamaze kuba igitambo kizima, mu muco mu maso yawe haza hakayangana. Tuseme amen. Mu maso hawe haza hakayangana. Uzuhura n'umuntu akakubwira ngo ese bimeze gute, kamubwira ngo ndi igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana. Haleluya. Kubera kuko iyo uri igitambo cyera n'Imana, Imana yonyine irakurinda, ikurinda ikibi, icyaha kiza kikurangiza kikabona mu maso hawe ko haratwikana. Haleluya. Kubera kuko wabaye igitambo kizima gishimwa n'Imana. Kandi iyo umaze kuba igitambo tiwishushanya n'abiki gihe, wizera Imana imwe rukumbi. Tusa n'abiki gihe ugira uko uza ugenda. Mukirisitu ngo ari mu rugendo, yageze ahantu ku musozi w'igikundiro, hari hatuye abagabo iwabo wabwenge nakamenyero n'atabweka namutariganye. Mukirisitu ngo hageza bugorobye cyane. Tuseme amen. Ngo hagere kuri uwo musozi w'igikundiro, ngo Yesu Kristo yari yarateguye imbuto abarushe n'abaremere bashika ngo bakabanza bakarya kuri izo mbuto. Ngo hari ahantu heza harambutse cyane. Mukirisitu ngo akihagera akabaza amakuru, ngo se ziriya ntama mbona ni zande, baramubwira ngo ni za Emmanuel. Iyi misozi irambitse gutya ni yande, ngo ni ya Emmanuel. Izi mbuto zo ni zande, ngo baramubwira ngo nazo ni za Emmanuel, yateguriye abantu bazima kera bashimwa n'Imana. Sovela rima kome kotala ndasobanukiwe. Tuzamura Imana ishimwe. Haleluya we. Ngwizi mbuto Bwana sifiwe. Ntabwo ari izo kurya umuntu wese ubonetse. Izi mbuto ziza zirya umugabo washimwe n'Imana agatangira urugendo. Ngo yashitse hano ananiwe, azaterura kuri ya matunda akarya akumva amerewe neza, akanywa ku mazi ngo akamererwa neza, kubera kuko yemewe n'Imana, yashimwe n'Imana. Ngo hakurya arambuka, ngo bwari bugorobye, ngo agiye kurara ahantu, ngo baramubwira ngo hakurya hari inyumba nziza, ngo bamwe abakobwa batatu, ngo mwubahe Imana namwirinzi na nyirarukundo. Ariko
ariko ngo baramubwira ngo kugira ngo wishire muri iyo nzu ngo birategwa n'imvugo yawe. Emmanuel, Imana iri kumwe natwe arihekewe umutima. Bantu basigaye bashaka Imana mu mugongo. Uwo mwami ni mwiza, yitwa igitangaza, yitwa umuziranenge. Emmanuel, Imana iri kumwe natwe arihekewe ari mu mutima. Isufa azavuga ngo wizere Imana naje unyizere, haguruka. Kuracuranga wicaye nambwiriza mpagaze. Arihekewe warihekewe ari mu mutima, warihekewe ari mu mutima, warihekewe ari mu mutima, arihekewe ari mu mutima. Hallelujah. Bwana sifiwe. Ngo baramubwira ngo birategwa n'imvugo yawe kugira ngo winjire muri iyo nzu. Mukristo we ngo birategwa n'imvugo yawe. Mukristo ngo akigera kuri iyo nzu ngo yasanze umusekirite. Umusekirite nawe ngo amusubirira mu jajana. Aramubwira ngo kugira ngo winjire mu ngo birategwa n'imvugo yawe. Uramenye kuvuga. Ariko umuntu wemewe n'Imana, Bwana sifiwe, akaba igitambo kizima cye gishimwa n'Imana, azahura na mugenzi we bakama bamenya neza gucya muzamukubitana neza neza, umuyumbe muzima neza, muzamusirimbana gucyo ukamubona nguri yatwoshorerana, ukabona uri nawe yo gutakariza icizere, ukabona uri yatwojana mu rugenzi yo nkoresha amakosa. Kujya bari igitambo kitarashimwa n'Imana. Ukundi twojana na buri muntu wese pasa. Hari uzubona mwohagurukana gucyo. Twigeze kuja hantu tumwivuga butumwa turabayumbe benshi, tuyobega umwe hazara. Tukajya ariko twamara kujya titumenya hati. Ese ko turi mu kuja kuri yama tukayobegwa uzujya. Uzurara. Ngo ntitwoshorerana. Kuko tujanye kabiri ka yokoza umuntu iso. Si igitambo gishimwa n'Imana. Twaje kumenya amakuru ahazara. Ariko kubera kuko mukristo igitabo cyarambye ngo agikomanga ngo mubaha Imana ngo azayirukankaza kumukingurira ngo akimuramutsa gute ngo bineza neza zamazuzura muri mubaha Imana. Bamwe batangira kuri deva shini, bamwe batangira kuzuzwa ngo avuze induru ngo mwirizi na nyirarukundo ngo baza birukanka ngo babwira ijambo rikomeye mukristo ngo baramubwira ngo ijoro ntituryama, utatuambia habari unatoka wapi unaenda wapi, urava he ukaja. Tuzamuri Imana shohe. Hallelujah. Baramubwira ngo asekuru ngo ijoro ntituryama turarara tuganira bw'amabuca, kurava he ukaja. Mukristo arababwira ngo nturutse mu ndugudu wirimbukiro, ningize umugore n'abana ngo baze tujana, barananiye. Tabwenge namudakugwa ku ijambo babaye nkabankurikire ngo bashike barananirwa, ariko njewe naramashije ndaje. Baramubwira ati niyo nzira twahise. Ndayindezire. Kuko niyo nzira wawe ujamo. Iyo iri igitambo kizima gishimwa n'Imana, Yesu Kristo aza gutegurira abagenda bagutera intege. Yesu Kristo aza gutegurira aho ushika bakaguheza amazi ukanywa, aho ugeze inzara bakagutegurira ibiryo, aho ubuzaho kurara bakagusasira, kubera kuko uri igitambo gishimwa n'Imana. Tuzamurira Imana ishubahiro. Hallelujah. We azagenda gutegurira akazamenya ngo guyereka zogera i Burundi ikanisa rya Gaperizo mwakira, niyambuka agiye mu Rwanda Bosco izamwakira, nagera i Bugande hari irindi azagenda ntegurira, kubera kuko ndi igitambo kizima. Angukubita kabasi kajye kiwacu ki Rwanda twumve. Yo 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 yo, oh oh oh.
soze n'ubundi bwira mugenzi wawe ngo igitambo kizima gishimwa n'Imana. Gitambo kizima nta busobanuro bwinshi uruta gusa gusobanura kuko kugomba kubigita. Nta bundi busobanuro buruta ngoje ngo nzazana ijambo rimwe mu gifaransa irindi mu cyongereza. Nta rindi gusa uvuge ngo ma uzugenda mu muhanda ukumvura igitambo uku pasteur rushikayo haguruka yo gutangaho nk'igitambo nk'umukristo. Iyo ugiye umusabye uruhusha azasigara ameze gute? Iyo igitambo kizima azagenda umutima wiwutuje. Ariko iyo utari igitambo kizima uzugenda ariko akavuga ngo uyu muntu yokoresha kanisa rya Agape ikosa. Yo kutisha itorero ikibazo. Ariko iyo igitambo kizima gishimwa n'Imana, nakubwiye ngo iyo wamaze gushimwa n'Imana iyo yonyine izituma abantu bagushima. Haleluya. Iyo yonyine gusa wewe dufite ikibazo cyuko twebwe dushaka kuba ibitambo bishimwa n'abantu turi kumwe, ariko nti tuba igitambo gishimwa n'iki? N'Imana. Banzu bigitambo gishimwa n'Imana, izo gushimwa n'abantu bireke. Yesu yaje mu isi ntibamwemera, ari we wabakoreye ibintu byose. Kanswe wewe utubiri hepfo. Mugani wa Yusufu ngo niba muri interieur umuza mu gibitoki ndabiha guti. Ni igitambo kuba igitambo gishimwa n'Imana. Yesu Kristo wenyine azagenda kwemeza akakwemeza abaso, akakwemeza abahu, kumuragira ngo mbanza hano gafata ijambo imbere ya ba bishop. Oya, kuko imyaka yanje ni ya tireshe sindi wo kwigisha abantu bagabo bicaye, ariko kubera kuko ndi igitambo cyemewe na Yesu. Tuzamurira Imana ishwa. Haleluya, haleluya. Kubera ko ndi igitambo cyemewe n'Imana, Imana igutunza itorosha amabuye yayo sayo mu isoko. Ayaye singuye umuriro wanyu uri mu kugenda isazi nukazugara ku isazi 6. Iyo nuko amawaka gusa. Wazugera mu mwijima ukaka, wagera kuzuba ukaka, mu gitondo ukaka, nijoro ukaka. Kubera ko wamaze kuba igitambo gishimwa n'iki? N'Imana. Tugomba kuba ibitambo bishimwa n'Imana data. Iyo wamaze kuba igitambo, shaka imvuga ya magambo nimara dusirimbe twicare dusenge. Iyo wamaze kuba igitambo gishimwa n'Imana, abisi baza baguhunga. Umwanditsi yanditse aravuga ngo titwishushanye nabiki gihe. Iyo wamaze kuba igitambo cyera gishimwa n'Imana, tubigisa nabiki gihe. Baza bakubona bakakubwira ngo uriya we ntiduhuye, uriya ntasa natwe, tangana natwe, tahuye natwe, takora bimwe natwe. Kubera iki? Kubera ko kuba wabaye uburi mu rugero rwumvikana, uburi nko mu kindi gihugu, uburi mu bundi bwami nawe akaba mu bundi bwami, kandi imbaraga zanje nizamuti biba bihuye.